Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte oversize süveterlerimizin anlatımını yapacağız bu videomuzda. Videomuzun başlangıcında sizinle malzemeleri paylaşacağız. Sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz şeyleri bizimle Instagram hesabımızdan ve videomuzun altındaki yorum kısmından yazarak ulaşabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyerek model anlatımına geçebiliriz. Modelimizin başlangıcında önce size kullandığım ipleri göstereceğim. Şu biten süveterimin, yani hazırda bulundurduğum süveterimin rengi turuncu rengimiz. Himalaya ipinden, renk kodu bu şekilde. İkisinde de aynı turuncuyu kullanıyorum. O yüzden aynı ipi kullanabilirsiniz. Şimdi videomuzda anlatacağımız ip rengi de Alize Maxi. Renk kodumuz da bu şekilde. Şu biten süveterimin, yani hazırda örnek olarak yaptığımız süveterimizin markası Kartopu. Renk kodu da bu şekilde. Şiş numarası olarak da 7 numara şiş kullanabilirsiniz. Şimdi videomuza ilmek sayımızla ve başlangıcımızla devam edebiliriz. Eğer aynı ölçüde yapacaksanız ben 64 tane ilmek atarak başlıyorum modelime. Şimdi size sadece bu videoda çok uzun sürmesini istemediğim için 10 ilmek attım şişe ve yapımının sırasını göstereceğim. Siz yine aynı şekilde 64 ilmek atıp işlem sırasını benim gibi zaten anlattığım şekilde yapabilirsiniz. Önce bir ters bir düz lastik öreceğiz. Şu şekilde yapacağız. İlk ilmeğimizi yine ilk sıramızda örüyoruz. Daha sonra yine bir düz, şöyle bir ters lastik örmeye başlıyoruz. Bunu toplam 6 sıra, 7 sıra, 8 sıra istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben bir tanesinde 6 sıra, bir tanesinde 8 sıra ördüm. Bu şekilde bir ters bir düz yapıyoruz. 62 ilmeğinizi, pardon 64 ilmeğinizi bu şekilde ilk sırada lastikle başlıyorsunuz ve turuncu iple lastik işlemine devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle düz ilmeğimizi düz, ters ilmeğimizi ters örerek lastik işlemine devam ediyoruz. Bunu söylediğim gibi 6 sıra, 8 sıra, kaç sıra isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde örnek olarak bu küçük parçayı 6 sıra öreceğim. Lastik işlemini yapacağım. Şimdi 2 sıra örmüş oldum. Bir 4 sıra daha örüp diğer renge geçişi göstereceğim. Ondan sonra videomuza kesme işlemleriyle devam edeceğiz. 6 sıra şöyle 2, 4, 6 sıra gördüğünüz gibi lastik işlemini tamamladık. Şimdi şuradaki gibi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz ilmeği çevirip toplam 40 sıra öreceğiz. Yani şöyle yine ilk ilmeğimizi ip değiştirdiğimiz için örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz şekilde örüp ön kısımda düz ilmeğe çeviriyoruz. Arkada zaten düz örgüde yaptığımız gibi yine ters olarak öreceğiz. Önde düz, arkada ters şeklinde örgümüze devam edeceğiz. Bu sırayı da yine siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben 40 sıra ördüm. Zaten kesme işlemini ondan sonra yapıyoruz. Şöyle arka sıraya geldiğimizde şu şekilde alın bence ipinizi, çünkü yanları dikerken kolaylık sağlayacaktır. Şöyle alttan örmeden ipi alıyoruz ve bütün ilmekleri yine ters şekilde örüyoruz. Düz örgüde yaptığımız mantık, yani önde düz, arkada ters şekilde. Böyle şu an arkayı örüyoruz. İkinci sıramızı örmüş oluyoruz. Daha sonra yine öne geldiğimizde şöyle gördüğünüz gibi düz ilmeklerimiz zaten belli oluyor. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Yine bütün ilmeklerimizi önde düz örmeye devam ediyoruz. Bu üçüncü sıram mesela. Bu şekilde toplam 40 sıra öreceğiz. Şimdi ben 64 ilmekle hazırda şöyle iki parça hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle mesela bunun lastik sırası 2, 4, 6, 8 sıra ördüm. Bunu da mesela 2, 4, 6 sıra ördüm. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı yani. Ben iki örnekte yaptım. Daha sonra bütün ilmeklerimizi düz ilmeğe çevirdikten sonra şöyle 40 sıra ördüm.
Onu da yine aynı buradaki gibi ilmeklerinizi sayarak tamamlayabilirsiniz. Yine bunu arttırabilirsiniz. Ölçüsü tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdi böyle 2 parça ördüm ben. Ve bunlardan bir ön parçayı, bir arka parçayı yapacağız. Şimdi bir tanesiyle önce arka parça yapalım, hatta bu çünkü daha kolay. Sadece kesme işlemi yapıp yine düz öreceğiz. Daha sonra ön parçayla da videomuza devam edelim. Önce arka kısmının kesme işlemini yapacağız. Bunda sadece bir kesme işlemi yapıyoruz. O da şu kolda 3-2-1 kesme işlemi yapıyorduk. Bir önceki süveter anlatımımızda da var bu. Sadece onu yapacağız. Daha sonra kalan bütün ilmekleri yine düz öreceğiz. Şöyle yani ilk olarak şimdi 40 sıra 44 sıra ya da kaç tane isterseniz ördükten sonra koltuk altı şurayı kesme işlemini yaparken şöyle 2 ilmeğimizi bir alıyoruz. Birinci ilmeğimizi kestik. Daha sonra şöyle ilmeğimizi yanına koyup bir ilmek daha kesiyoruz. İkinci ilmeğimizi kestik. Yine aynı şekilde şöyle üçüncü ilmeğimizi kesiyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar şöyle örüyoruz. Buradaki kesme işleminde arka sıranın başlangıcında yapacağız. Şimdi bütün ilmeklerimizi böyle düz örelim. Arka sırasında diğer kesme işlemiyle videomuza devam edelim. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ördük düz şekilde. Burada kesme işlemi yaptıktan sonra ördük. Şimdi karşı tarafındaki kesme işlemini de arka sırada yapıyoruz. Yine aynı şekilde 3 ilmek kesmiştik. Burada da 3 ilmek kesiyoruz. Şöyle 2 ilmeğimizi bir alıyoruz. Birinci kesme işlemi. İlmeğimizi geçirdik. İkisini bir alıyoruz. İkinci kesme işlemi. Yine aynı şekilde ilmeğimizi geçirdik. İkisini bir alıyoruz ve üçüncü kesme işleminde yapmış olduk. Ve şimdi yine sıra başına kadar arkadaki bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örüyoruz. Ön sıraya geldiğimizde bu sefer 2 tane kesme işlemi yapacağız. 3 ilmeğimizi bu şekilde karşılıklı kesmiş olduk. Yine aynı şekilde 2 tane ilmek keseceğiz. Bütün ilmeklerimizi arka sıramızda ters ördük ve sıra başına geldik. Şimdi 2 tane ilmek kesiyoruz. Yine 2 ilmeğimizi bir alıyoruz. Bir ilmek kestik. İlmeğimizi geçirdik. 2 ilmeğimizi bir aldık ve ikinci ilmeğimizi kestik. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz ve diğer 2 ilmeğimizi yine arka sırada keseceğiz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Karşısındaki 2 ilmeği kesmeyle videomuza devam edelim. Arka sıraya geldiğimizde yine burada da 2 ilmeğimizi bu şekilde kesiyoruz. İlk ilmeğimizi kestik. Yine ilmeğimizi geçiriyoruz ve ikinci ilmeğimizi kesiyoruz. Şimdi yine sıra başına kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz ve son kesme işlemimiz, birer ilmek kesme işlemimiz kaldı. Şimdi sıra başına kadar bu şekilde ters örgümüzü devam ettirelim ve son kesme işlemiyle videomuza devam edelim. Sıra başına geldik ve son kesme işlemimizi yapacağız. Şuradan bir ilmeğimizi kesiyoruz ve yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüp arka sırada yine bir tane kesme işlemi yapacağız ve bütün kesme işlemimiz şu süveterimizin arka sırası için bitti. Şimdi sıra sonuna biz gelelim. Son kesme işlemini de beraber yapıp videomuza bu şekilde devam edelim. Arka sıramızdaki kesme işlemimizi de tamamlıyoruz. Bir ilmeğimizi kestik ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimizi, yani şu kesme işlemimizi tamamladık. Şişte toplam 52 tane ilmeğimiz kaldı. Bu 52 ilmeğimizi şöyle dümdüz hiçbir şey yapmadan önde düz arkada ters şeklinde örüyoruz. Ben kaç sıra ördüğümüzü size söyleyeceğim. Daha sonra bu kısmı bitirdikten sonra da ön sırayı yapacağız. Ön sıra için ayarladığımız şöyle diğer bir parçamız vardı ya. Bunda da yine aynı şekilde 3-2-1 kesme işlemini yapıyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz ve daha sonra ön sıramızda şu V yaka işlemine başlayacağız. Şimdi ben bu parçada da yine aynı şekilde şuradaki gibi 3-2-1 kesme işlemini yapacağım ve videomuza V yakasıyla devam edeceğiz. Bunu da halledelim. Videomuza tekrar
devam edelim. Ön kısmımızı da yine aynı şekilde arkada yaptığımız bütün işlemler aynı şekilde önde ve arkada şöyle V yakayı ayırana kadar bütün işlemler aynı şekilde. Arkada sadece şimdi böyle kol kısmını kestikten sonra dümdüz örüyoruz. Önde de ortadaki ilmeğimizden kesme işlemi yaparak V yakasını oluşturacağız. Şimdi 52 ilmeğimiz kalmıştı. 26 ilmek olarak ayıracağız ve kesme işlemine direkt başlayacağız. Onu da şu şekilde yapacağız. Şimdi buradaki 26 ilmeğimi bırakacağım. Buradaki 26 ilmeğimde ilk kesme işlemini yapacağım. Daha sonra ip ekleyip diğer taraftaki kesme işlemine başlayacağım. Şimdi buradan önce 24 tane ilmek öreceğim. Daha sonra çünkü hem direkt örmeye hem de kesmeye başlayacağım. Şimdi ben buradan bir önce 24 ilmek öreyim. Şimdi 24 tane ilmeğimi ördüm. 24 tane ilmek ördükten sonra 25. ve 26. ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Ve bu kısmı artık dokunmuyorum. Burada 26 ilmeğim var. Burada 25 ilmeğim kaldı. İlk örgümü ve kesme işlemimi burada yapacağım. Şimdi ben burada şöyle ayrı bir şişte kalacak ve diğer 7 numara şişimle kesme işlemine ve örme işlemine devam edeceğim. İlmeğimi kestikten sonra arka sırada hiçbir şey yapmadan normal yine ilmeklerimi ters örüyorum. Şöyle arka sıramı örüp ön sıradan da devam edelim. Arka sıradaki ilmeklerimi ördüm. Şimdi normalde ben burada ön sıraya tekrar başladığımda bu tarafa dokunmuyoruz. Şurada yine son 2 ilmeğimi bir alıp kesmeye devam edecektim. Ama şöyle yapıyorum kesme işlemi. Yani 2 sırada bir kesmiş oluyordum. Şimdi bu önden ördüm kestim. Arkadan ördüm. 2. sıramı ördüm ya. Önden bir sıra daha örüyorum. Kesme işlemi yapmadan 3. sıramı. Arkadan bir sıra daha örüyorum. 4. sıramı. Ve daha sonra ön kısma geldiğimde kesme işlemi yapacağım. Yani 4 sırada bir kesmiş olacağım. Şimdi ben ön sırayı eksiltmeden örüyorum. Arka sırayı da yine aynı şekilde ve ikinci kesme işlemiyle videoma devam ediyorum. Şimdi söylediğim gibi önden bir sıra, arkadan bir sıra daha ördüm. Toplam kestikten sonra 4 sıram oldu. Şimdi kesme işlemi yapacağım. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimi son 2 ilmeğime kadar düz örüyorum. Bunu isterseniz söylediğim gibi daha hani kesme işlemini 2 sırada bir de yapabilirsiniz. Ama ben bu hırkam biraz daha salaş ve daha böyle rahat süveterim daha salaş ve bol dursun istediğim için ön kısmını da aynı şekilde daha geniş yapacağım. O yüzden kesme işlemimi 4 sırada bir yapıyorum. Şimdi bu şöyle ip de ekledik. Şöyle son 2 ilmeğe kadar örüyoruz. Eğer V yakasını daha dar ve kısa isterseniz 2 sırada bir de kesebilirsiniz. Ama bu sefer boy ölçüsünü ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şöyle son 2 ilmeğe geldiğimde evet geldik ve şimdi 2 ilmeğimizi bir alıp ikinci kesme işlemimizi yapıyoruz. Şimdi yine arkadan hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Bu arka sırayı bitirdikten sonra yine önden bu 2. sıram olacak. Kestiğim 1. sıram, arkadan örüyorum 2. sıram. Sonra yine hiçbir şey yapmadan yani kesme işlemi yapmadan önden bir sıra daha örüyorum 3. Sonra arkadan bir sıra daha örüyorum 4 ve öne geldiğimde yine son 2 ilmeğimi keseceğim. Bu şekilde ben kesme işlemime devam edeyim. Hem videoyu uzatıp sizin de canınızı sıkmayayım. Bu şekilde ilerleteyim. Kaç ilmek alana kadar kestiğimi sizinle paylaştıktan sonra videomuza şöyle diğer tarafın kesme işleminin başlangıcıyla devam edelim. Şimdi 15 ilmek kalana kadar kestim aynı şekilde. Ama belki bunun sayısını 13'e düşürebilirim. Ona daha karar vermedim ama videonun ilerleyen bölümlerinde sizinle tekrar paylaşırım. Çünkü daha bu kısmı da keseceğim. Şimdi bu kısmı kesme işlemine başlayalım. Yine aynı şekilde yapacağız. V yaka yapacağımız için sadece buradaki gibi sonda değil, başta kesiyoruz buradaki ilmeklerimizi de. Yine aynı şekilde 4 sırada bir keseceğiz. Tabii ki de önce kesme işlemiyle başlıyoruz. 2 ilmeğimizi bir alıyoruz ve
İlk kesme işlemimizi yaptık. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Daha sonra yine arka sırasını ters örüyoruz. Ön sırada yine kesme işlemi yapmadan bir sıra daha örüp arka sırada yine bir sıra daha ters örüyoruz. Sonra yine kesme işlemi yapacağız. Biz şimdi ilk kesme işlemimizi yaptık. Birinci sıramızı ördük. Arka sırayı öreceğiz. 2 kesme işlemi yapmadan 3. sıra, arka sıra 4. sıra ve kesme işlemiyle videomuza devam edelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci kesme işlemimizi yapıyoruz. Yine sıranın en başında 2 ilmeğimizi bir alarak bu şekilde ilmeğimizi kestik. Yine bütün ilmeklerimizi düz örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde burada da şimdi burayı düz ördükten sonra yine arka sırayı örüyoruz. Ön sırada yine kesme işlemi yapmadan düz örüyoruz. Arka sırayı da yine aynı şekilde sonra kesme işlemi yapıyoruz. Yani burada yaptığımız kesme işleminin aynısını burada yapıyoruz. 15 ilmek kalana kadar burada da kesme işlemine devam edelim. Videomuza daha sonra şu kol kısımları ve V yaka kısmıyla ve omuz birleştirmesiyle devam edelim. Şimdi bu şekilde öndeki V yakamızı da bitirmiş olduk. Toplamda 40 sıra yaptıktan sonra V yakayı ayırmıştık ya, toplamda saydığımızda hemen hemen maviye başladığımız yerden itibaren 90-95 sıra arası oluyor. Ben zaten en son yine süveterimizin ölçüsünü vereceğim. Şimdi bunun birleştirme işlemini yapacağız. Önce yaka işleminden ve omuz kısmının birleştirme işleminden başlayacağız. Şöyle bütün ilmeklerimizi zaten iki şişimizi ayırmıştık. Şöyle teker teker birleştireceğiz. Arka kısımlarından şöyle iki şişi tutup yine omuz birleştirme işlemini yapıyoruz. Şöyle iki ilmekten böyle ilmeğimizi geçiriyoruz ve hem kapatacağız, iki ilmeği bir alıp hem de şöyle keseceğiz. Bu şekilde hem kapama hem de kesme işlemi yapıyoruz. Daha sonra diğer kısma geçerken ense kısmındaki ilmeklerimizi kapamadan açıkta bırakacağız. Çünkü bir daha ilmek çıkarmayla uğraşmak yerine oradaki ilmeklerimizi direkt örme işlemiyle birleştireceğiz. Bu şekilde 15 ilmeğimizi birleştirelim. ...15 ilmeğimizi birleştirip omuz kısmını hem de kapadık. Şimdi buradan da 15 ilmeğimizi ayıracağız. Kalan ilmeklerimizi şöyle ayrıcımıza geçireceğiz ve buraya ip ekleyip buradaki 15 ilmeğimizi de yine omuz kısmıyla aynı şekilde birleştirme işlemi yapacağız. Ben şimdi şu ense kısmı için ilmeklerimi ayırayım. Daha sonra birleştirme işlemine devam edelim. Şöyle ortadaki ilmekleri ayırdıktan sonra ayraçlarımızla buradaki 15 ilmeğimizi de birleştireceğiz. Zaten keserken iplerinizi biraz paylı kesin. En azından şu birleştirme işlemlerinde veya dikme işlemlerinde daha rahat bir şekilde ip eklemeden kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi şöyle geçirip bir alıyoruz. Hem keseceğiz hem kapatacağız. Yine aynı şekilde ilmeklerimizi bir alıyoruz ve kapatıyoruz. İlmeklerimizi bir alıp kapatıyoruz. Bu şekilde bu 15 ilmeğimizi de birleştirdikten sonra süveterimizin yan kısımlarını birleştireceğiz. Daha sonra kol kısımlarından ve öndeki V yaka kısmından ilmek çıkarıp turuncu renk ipimizle son işlemlerini yapacağız. Bu şekilde kapatalım ve yandan birleştirme işlemiyle videomuza devam edelim. Birleştirme işlemini yapıyoruz. Bir tarafı ben birleştirdim. Hatta kol kısmını da yaptım. Hazırda olsun diye. Şimdi şöyle iğnemizi geçirdik. Turuncu kısımları turuncu ipimize dikeceğiz. Dediğim gibi biraz paylı bıraktığınızda çok rahat bir şekilde ip eklemeden dikme işleminizi yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde her ilmekten karşılıklı
geçirerek dikme işlemimizi yapıyoruz. Bu şekilde koltuk altı kısmına kadar dikiyoruz. Şöyle koltuk altı kısmına kadar karşılıklı şekilde diktikten sonra turuncu kısmını da yine aynı şekilde karşılıklı dikiyoruz ve böylelikle yan kısımlarını birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra kol kısmından ilmek çıkarıp koldaki lastik kısmını yapacağız ve daha sonra V yakadan da aynı şekilde ilmek çıkarıp artık süveterin son işlemini de bitirmiş olacağız. Daha sonra süveterimizin süsleme videosunu da çekeceğiz sizin için. Artık ilmek çıkarma işlemine başlayacağız. İlmeği de örgümüzün düz yüzünden yapacağız. Yine turuncu ipimizle şöyle bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra şöyle orta kısmının hemen bir yanından bir zincir çektik. İlk ilmeğimizi çıkardık. Koltuk altı kol kısmını yaparken şöyle 7 numara misinalı şiş kullanacağım. Her boşluktan birer tane ilmek çıkaracağım. Bu kadar. Buradan da diğer kısımdan da her boşluktan birer ilmek çıkarıp bunları daha sonra bir ters bir düz şeklinde öreceğiz. Böyle her boşluktan birer ilmek çıkarıp lastik işlemine başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi çıkardık. İlmeklerimizi çıkardıktan sonra bir ters bir düz örgümüze başlayacağız. Yine her zamanki gibi ilk sıramızda ilk ilmeğimi normal örüyorum ve bir düz bir ters bu şekilde lastik örgümü yapıyorum. Bunun sıra sayısını yine kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben 5 sıra yapacağım. 6. sırayı da örerek kapatacağım. Şimdi bu şekilde bir ters bir düz şeklinde şöyle lastiğimi örmeye devam edeyim. Videomuza kapama işlemiyle daha sonra devam ederiz. Şimdi kapama işlemini şöyle sıramı ördüm. 2 4 5 sıra ördüm ve 6. sırada hem örüp hem kapatacağım. Şöyle ters örgümü örüyorum. Şöyle ilmeğimi kapatıyorum. Yine aynı şekilde örgümü düz örüyorum ve kapatıyorum. Dediğim gibi bunun kalınlığını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Genişliğini ben 5 sıra örüp 6. sırada bu şekilde kapamaya karar verdim. Yine tabii ki sizin isteğinize bağlı bu ölçü. Bu şekilde bir örüp bir kapatıyoruz. Şimdi bu işlemi bitirelim ve son V yakadan ilmek çıkarıp süveterimizi tamamlayalım. Şöyle kol kısmını bitirdik. Şimdi V yakadaki ilmeklerimizi çıkaracağız. Şöyle bir zincir çekmiştik. Yine aynı şekilde şöyle misinalı şişimize ilmek çıkaracağız. Şu orta kısımdan en son ilmek çıkaracağız. Şuradan itibaren her boşluktan birer tane ilmek çıkarmaya başlıyoruz. Şöyle omuz kısmına kadar ilmek çıkaracağız. Yine aynı şekilde her boşluktan birer tane ilmeğimizi çıkaracağız ve lastik örgümüzü yapacağız.
Şimdi omuz kısmına kadar ben bu şekilde ilmek çıkarmaya devam edeyim. Omuz kısmında biliyorsunuz şöyle ilmeklerimiz vardı. Ayraçlarımızı aldığımız. Bunları da şişe geçirdim. Buradan örerek geçeceğiz. Diğer taraftaki ilmek çıkarma işlemini de o şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben buraya kadar ilmek çıkarıp videoma bu şekilde devam edeceğim. Şöyle ilmeklerimizi çıkardık ve dediğim gibi ense kısmındaki ilmeklerimize geldik. Bunları da örerek geçeceğiz. Yine aynı şekilde ön yüzde olduğumuz için düz örüyoruz. Ve bunu ördükten sonra diğer kısımdan yine ilmek çıkarmaya devam edeceğiz. V yakada da yine lastik yapacağız. Onu da yine dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz genişliğini. Bu ölçüler yani tamamen sizin isteğinize bağlı. Bu şekilde örüp şöyle sıra sonuna geldikten sonra bir de süveter sisteme videosu da çekeceğiz bundan sonra. Sizin için bir fikir olsun diye. Ve bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi şuradan hemen o omuz çizgisinden bir tane ilmek çıkarıyoruz. Şöyle hatta tığla çıkaralım. Bununla biraz zor olacak. Şöyle çıkardık. Daha sonra böyle. Bu şekilde. Her boşluktan birer tane ilmek çıkararak orta kısma kadar geliyoruz. Şöyle ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi lastik örgüye başlıyoruz. Şöyle yine ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bir düz, bir ters. Yine bir düz, bir ters şeklinde lastik örgümüze başlıyoruz. Şimdi burada yapacağımız tek fark şu V yakada küçük bir kesme işlemi yapıyoruz. Ben şimdi bu lastik örgüye yine şöyle devam edeyim. Sıra sonunda o işlemi beraber yapalım. Videomu ilerletelim. Videomuza yani bu şekilde devam edelim. Şöyle son iki ilmeğim kaldı. Burada şöyle bir işlem yapıyorum. İki ilmeklerimi örmeden alıyorum. Bu ilmeğimi örüyorum ve şöyle o örmeden aldığım iki ilmeğimi ördüğüm ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yani ortadaki ilmeğimde yapıyorum bu işlemi. Şimdi yine lastik örgüme devam ediyorum. Bir düz, bir ters şeklinde. İkinci sıramı başlıyorum. Ve yine en başa kadar gelene kadar yani bu V yerine gelene kadar bir düz bir ters örgüme devam ediyorum. Şimdi yine ortadaki ilmeğimiz şurada gördüğünüz gibi bu iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüp şöyle ilmeklerimizi iki ilmeğimizi üzerinden geçiriyoruz. Ve şöyle düz örgümüzü örüyoruz. Yine bir düz, bir ters devam ediyoruz. Bu sıramızı da tamamlayıp yine sıra sonunda ilmek atlatma işlemimizi yapalım. Yine ortadaki ilmeğimize geldik. Şöyle. Bunu şöyle de yapabiliriz. İki ilmeğimizi örmeden aldık. Bu ilmeğimizi örmeden yine aldık 3 ilmeğimizi ve örmeden bu iki ilmeğimizi şu şekilde üzerinden geçirebiliriz. Böyle de yapabilirsiniz. Örerek de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi yine bir ters bir düz örgümüze devam ediyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar lastik örgü işlemiyle devam edelim. Yine sıra sonuna geldik.
Buradaki yine ilmeklerimizi örmeden alıyoruz ve üzerinden şu şekilde geçiriyoruz ve şöyle örerek kapatacağız. Şöyle saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sıradayız. Bunu ördüğümüzde kapamaya başlayabiliriz. Aynı şekilde ördük ve kapatıyoruz. Yine örüyoruz ve kapatıyoruz. Bu işlemi isterseniz birkaç sıra daha normal ördükten sonra da yapabilirsiniz kapama işlemini, ama size bağlı yani genişliği, dediğim gibi her seferinde. Ben bu kadar şu an ayarladığım ölçüde yeterli oluyor. Şimdi kapatarak artık süveterimi bitirmiş olacağım. Dediğim gibi süsleme ile ilgili de bir videomuz daha sizin için paylaşacağız hazırlayıp. Şimdi bu şekilde bitirelim ve videomuza süveterimizin son haliyle kapanış için devam edelim. Ve modelimiz bitmiş durumda, gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Sizin için şu sayıları da söyleyeyim. Bu V yakada burada 37 ilmek çıkardım. Buradan 37 ilmek çıkardım. Yine birkaç sayı fark edebilir, o hiç sorun değil. Ortada bir ilmeğimiz daha vardı. Burada da 22 tane ilmeğimiz vardı. Şimdi sizinle bir de şöyle genişliğini paylaşayım ve uzunluğunu paylaşayım süveterimin. Bu şekilde hem sizin de aklınızda en azından ölçülerle ilgili bir fikir olur. Şöyle ölçtüğümde süveterimin genişliği 54 santim oluyor. Şöyle uzunluğunu ölçtüğümüzde de bu da yine aynı şekilde 53, omuzdan itibaren 53 santime denk geliyor. Bu şekilde güzel, her bedene genellikle uyumlu, salaş, çok tatlı bir süveter elde etmiş olduk bu sayılarla. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Soru, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Instagram hesabımızı da sizin için tekrar burada paylaşıyoruz. Oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.